Sokr n na n paasa a nii soaba tɩ kɩ tɩ sokra yiibu yõ soaba rata vẽenem yʋng na n tɩ la yaa fo sẽn na maana kara yib ninsalem na sõma bɩ fo sẽn na maana kara na n naas ninsal. بسم الله الرحمن الرحيم. دن يوم سبا سكرام ونن هنا معنا يوم نافلة أنا بوراكارا يبي نيجر سالم بي بهنا ما نهنا سنيجر سالم سما يدا لين لكرهم بيبيني راكارا يبي نيجر سالم سما يدا برمن تنتم هنيجامي عليه الصلاة والسلام تيوم بوسر يا بوي مثنى مثنى يوم يراكارا يبي كون نام بوسر ساكدا تتم بوسر ناس يولن نيجر سالم wala pʋʋs piiga wala ning sallem fãa sakdame la sõma sẽn yɩɩda ya raka ra yibiibu ne sallem kɔ wẽna maan d segl sõma. Aywa, sokr na n paasa wɛɛ soaba yaa sẽn kẽer wala zaame wala tẽngã pʋga la yɩ maan bũmb ninga nebã fãa tar vẽenemã tɩ yẽma biiga sokr n getẽ yẽ gesame gesg pʋgẽ ne wa ahlusunna jeunesse wʋsg n yɩɩd kɔa tɩ yẽ rat n bãng est ce que diinã pʋgẽ me yẽ wã sagdem bɩ? Tɩ sokr ning n pʋgdã. Bon, sokr ning n pʋgda mosã. Bon, Amina kʋlẽ tʋg yaa wẽnnaam soeesgã la Amina yẽ tɩ bɩ wa tɩ basɛ wẽnnaam soeesg mosã kẽ allahuma wala. Ah, ok, wa kunuta pʋgẽ. Ah, naam, dẽn sokr baasga mosã wala kunuta sẽn dɩɩm karem tɩ tõnd deesd amin amina ya wẽnnaam kosga wakat la amina n yet bɩ ya wẽnnaam soeesga wakat bara limam sã n yaa sẽn goamda bɩ yaa karemdẽ yaa kõbg yiib kɔa goama sãnda a soeesda wẽnd pẽgd wẽnd waoogr wẽnnaam la goama sãnda a kota wẽnnaam kɔ masa wa limam sã yetɩ bõe allahuma laka alhamdu hata tarda wa laka alhamdu iza radid ana pa sẽn kosg na n lo ana pẽgd ana soeesda wẽnnaam kɔ la sã yetɩ allahuma rabbana hdina fi man hadayt wa afina fi ka a kẽ kosg ala tʋʋm kosg me tara zʋgdo sẽn yaa kos tɩ reeg zʋgdo ya fo sẽn na n reng n pake ne wẽnnaam pẽgr la wẽnnaam soeesgo la fo sal nabiyaam la yaool n kos fo sẽn na n kosa wã dẽn sasa kãngã limam sã n na soeesd wẽnde amin pa tar maana sasa kãngã bad amin maana yaa bõ wẽnde reege wẽnde reege ala limam alhamdulillahi rabbi fa tɩ wẽnde reege ba bõe la wẽnnaam sẽn na n deege a pa tar maana kɔ zãmsdame wa to sãn pa mis zãmsdame wa bãngrã bõe yĩng la bãngrã n kõta tõnd zĩika sã dɩpɩ paat n da leeg la tõnd zĩkaane wã ya bãngr la d sẽn baooda wa dẽ tɩ la tɩ f zãmse bara yẽ kɩ tɩ bõe laara buum meng zãmsgã tɩ le ne lislaam fãa d ra ges laara buum tɩ wa laarb rãmb goam kɔa wa laarb rãmb culture yaa tõnd dĩinã goam wa ba ned n sɩda magrã karen-biig masã wala fasemda laara buumdo yẽ maagda meng wa tɩ limaam sɩngda n soees n sata ket tɩ yã sɩɩ sã wa sɩng wẽnnaam kosg t'a resd amin amin la tõnd pa mi bar limaamã yet allahu safa amin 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 bala pa fasemdo tɩ zĩ-kãngã me wãna yoes tɩ sẽn pa nana kɔa sãn ges misa wã ma ye tɩ fãa gill n pa yaa kɔa misa wã fãa gilli ya amin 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 bal kɔa pa mi bõe la limaamã goamd kɔa n tẽera fugu tõnd wa ya kom-bõonse la arab rãmbã sẽn wat n karem tõnd ka wa kɔ a yenda be ne tõnd yako yɩrã wã daa n sasa kɔ t'a a maan kunu t'a sã tɩ nebã sũyã noom n kɔa la yeelame tɩ subhanallah tɩ mi tɩ yẽ sã kãab neb b na n deesd amin amin naam b na n deesd amin amin bara yẽ maana yel-solem yãmb pʋgẽ la ra buumde la yaa n deesd amin amin donc yẽ sã na kãaba b na n dee naam b na n deesa kãabga bala y fo ra kãab bal kay la b na n deesa amin amin kɔ donc yetame tɩ la r wʋmda bãngrã meng hakikatan a yaa bũmb n yaa bũmb bend wʋsgo ne lislaam fãa gilli alquran fo sẽn wɛɛngẽ hadis rãmb fo sẽn wɛɛngẽ diinã gob-biisã meng fo sẽn wɛɛngẽ kɔ yãmb pa ne wẽna maan d fãa gilla segd sõngo wẽna reegd yĩnga n sogsga wa woto wala sokra wɛɛn sobe na wa zuk la pa na yɩ rũndã inchallah wẽna reegd yĩnga wẽna yaafd zũnug b rãmba wẽna le kɔr sẽn wate. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.